Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kanili masiknan. Damdamag ni Berto! Miyerkules, papagayam, 25 ti mabilang, iribulan ti Enero 2023, danon ti ENR Online, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo di technical control, ni SK Chairman Maki Paulino, tapno idasarmi apo di damdamag, di pagtengken pasamak, nga paggamumi apo nga adda ti pan nakaapektar when numasiknan tay amin asa nga pada. Gagayim kayong kamsat. Okay, digidin sa gana mi apo nga intay pagsasalitaan, pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Presidente Bongbong Marcos, naglikodan na apo nga isagsagana na ti anak na nga diputado Sandro Marcos, tapno agbalin nga presidente ti pagilya na Pilipinas. Saanin nga damo nga manggigante di gitoy. Di ba idi makaruar nga presidente ni apo Marcos, apo presidente Bongbong Marcos, nangabakkas diputado ti primero distrito ni apo diputado Sandro Marcos, addan di gitoy komento nga mabalin nga ni Sandro Marcos ket sumaro na presidente. No other than dating Defense Secretary, dating Senate President Juan Ponce Enrile, kinunana nga mabalin nga mauray na pay ti maikatlo a Marcos nga agbalin nga presidente. Di ba? Adda digiti kakasjay din na po nga komento kakabsat ken gagiyem. Ngem tata pagliklikod ti biyang ti presidente nga isagsagana na ti bagi isagsagana na ti anak na diputado para presidente ti pagilya na Pilipinas. Tinga tabasiknan nga ni Sandro Marcos, diputado ti primero distrito. Adda nga tamet plano na wenno umisungata nga panangipapaan na nga uray ni Sandro Marcos ket adda kalikagom na nga agbalin na presidente ti pagilya na Pilipinas. Gagayem kayong kabsat. Yun po yung mga tanong kakabsat kayong gagayem. Iri sa bali nga bangir, teenage pregnancy, bimaba po ti 5.4%. Digitay ububing teenager nga sisikog gagayem kayong kabsat when agbalin nga ina. Iri sa bali pa nga damag nga amok nga paginteresan tay amin na sa pada panakay nga to ti presyo ti itlog. Pasirsirip ti biyang ti Department of Agriculture. Di ba addan palawaga po digitay broilers digitay tartaraking kadiri para itlog nga manok nga tirason no apay nga bimasit apo ti Itartarak daw, no papaitlugen da, gapo iti nangato nga pagpakan, bayad ti pagpakan, gagiyim kayong kamsat. Ken pagsasaritaan dito apo, dito'y napapatay nga OFW, Kuwait manen, gagiyim kayong kamsat, hindi ko, damanin, freezer da nga pinayan, hindi Kuwait, tatda, napandain warang apo, hindi disyerto, rumrumwar, iti pa nag-investigar, nga masikog, tinasao nga OFW gagiyem kay kamsat nga tinang papatay anak ti amo na 17 years old gagiyem kay kamsat addan digiti nagdulo mga reaksyon especially apo kadi opisyales tayo ti gobyerno ken rimwara po nga adda maysa nga Filipino nga nairaman kadto mass shooting nga napasama ka po ijay California duansan niya aldaw tinapalabas kakabsat ken gagiyem para iti lunar lunar celebration New Year Chinese New Year kakabsat ken gagiyem so padaanan niyo apo pagsasaritaan tayo detoy ken kang runaan ti amin insagana tayo apo nga diskutiren tayo pagsasaritaan tayo apo gapot addan digiti imported nga sibuyas adamit ten pa naggaraw agpababa ti presyo ti sibuyas kumusta ti produkto tayo alasuna di ba adu digiti mamati nga mabalin na po nga guyuden na nga agpababa ti presyo dagitoy nga produkto nga manipod kari di padatay nga manalon no sumreken apo digitay imported nga sibuyas gagayem ken kamsat dagitoy ken sab sa balipay tampok pari di may nga oras sa panangidanon ti ENR Online iti programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti raken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagpapa agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti gula ken para ka riti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti programa tayo, damdamag ni Berto. Kas kung nakita tayo na po, pagsasaritaan tayo, kasanon ti nagbabaan ti presyo ti lasuna. Amuyo, dito Ilocos Norte, especially apo ti umabagatan niya paset ti probinsya, manarimaan na po ti panagapit ti lasuna. Gagiyim kayong kabsat. Numalagipyo ni Senator Coco Pimentel, kinundenar na apo ti panangilukat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, ti ridaw ti pagilyan tayo Pilipinas para iti imported nga sibuyas ta maapektaran apo digitay produkto digiti mannalon so that gapot adda na po digitay sibuyas nga aggapo jay balasyo tao especially from China nga naangkat adalay nga mo iti panang i-check ti biyang ti Bureau of Customs sa mga tanda pa digiti sa bali nga na ipalipit nga produkto amo yumeten nga ti gobyerno ket nabarat at taapo nga mangkitkita kada iti smugglers especially digiti agipuspuslit apo iti agricultural products gagayem keng kaamsat so adamit ten monitor digitay makiti tsenda gagayem keng kaamsat nga bimaban iti sibuyas presyo ti sibuyas so kumusta ti lasuna amangan ta sumadsad nga permi apo ti presyo ket mabrok or saan nga maka-abroad di repada nga mannalon napili tayo apo deti Next Gen company technician nga ni Mr. Rene de la Cruz Guba nga makainuman kabuta ada digiti monitoring da apo di presyo isuda gipapaangkat agi deliver da even Metro Manila and some parts of Philippines nga pakaipanan digiti produkto nga lasuna apo di Tabadok Ilocos Norte ken sabsabali pa nga paset ti probinsya tayo especially iti umabagatan so idi kwa imabot sa ti 300 to 80 to 300 ti presyo ti lasuna gagiyem keng kamsat okay na okay dito gundaway kainuman tayo live and exclusive ni Mr. Rene de la Cruz Guba ti company technician apo dati produkto nga Next Gen gagiyem keng kamsat nga mausustar apo para iti pagtatalunan especially apo digitay mula tayo even lames fruit bearing trees flowering plants mabalin apo ti Next Gen okay maganda inimbag nga malem mo Mr. Rene Guba sir thank you very much iti paay mo manen nga aldaw or oras iti programa tayo damdamag ni Berto iti dito nga aldaw. Okay, so sir, kas kung nagitayen na adan dito pagilyan tayo nga Pilipinas, dito imported nga sibuyas
And at the same time, Yes. ang dami tin monitor tayo, nga bimaban ti presyo ti sibuyas. I think 600 or lower than 600. So tilasuna nga may sa kaditi pang namnamaan, dagiti apo nga manalon na babaen ti panangigaydyo iti next gen. Kumustan ti presyo? Dito nga produkto tayo dito Ilocos Norte. Apo nene. Grabe tata Sir Robert, ti baba iti presyo tata iti laso na tayo dito probinsya tayo. Okay. Bimaba. Okay. Medyo ano lang, medyo paatras ta lang sir tapno makita nga nalaing deti ropa yo kadeti ano tayo. Okay, yan ha. Yan po. Okay. So simadsad talaga bimaba apo guba. Yes Sir Robert, iti presyo iti live data dadya 40 pesos yan. 40 pesos yung ano didi diti naganos. Diti, Yes po Sir Robert, diya makano siya day pabulong ako nada. Okay, ada bulong na. Okay, 40. Dati mano, apo Rene. Dati di kapigsan Sir Robert, dati 80 to 90 ti alada iti farm gate. Dikat na sa wen, more or less 50% tinagbabaan ti presyo ti lasuna. Yes sir, yes Sir Robert. Okay. No duma ti rason niya agbaba ti presyo ti agricultural products tayo dito Ilocos Norte ket gaputa agdadasudasen umadon ti apit apo guba anat monitor tayo didi kaadunan ti supply apo guba ti rason niya bimaba dito presyo ti lasuna sir. Di makikita nga rason Sir Robert ket ko kasi no kita tayo iti kabang-ibang probinsya tayo. Ket ada kaslamang rogrogi da payla ang agar harvest la pata ti sibuyas tayo. So ti may isa nga makikita nga problema gamin Sir Robert datoy smuggled nga sibuyas kan dagiti dati simrad kami nan ti pagilyan tayo. Datoy importation. Okay. So haan niya DJ haan nga DJ panag-aapiten ti aggigiddan nya panag-apit digiti mannalon iti rason no diket DJ importation at the same time puslet nga sibuyas apo guba. Yes sir Robert, dadya iti makikita nga rason ta ora gigiddan tayo kumakit no ita tayo ti needs ti ayan tayo or needs ti buong bansa ket agkurang pay kumadatoy may supply ta saan pay nag-full blast iti harvesting iti Nevesia Pangasinan kan toy party Occidental Mindoro. Okay. So DJ nga presyo 40 from 80 90 to 80 then nagbalin niya 40. Lugi ka din digitay pada nga mannalon kadati nga manarimaan na presyo ti naata nga lasuna apo guba. Itno pagsaritaan dili ka hamang nga malugi pay matjay sa Robert nga dalabasit nakasla kumada no i-average ta kumati 60 mas na pimpintas kumaka amuta yung iti kanina iti gasolina usaran tayo nga pagpadanom indad dumapay nga farm inputs like dagita fertilizer indagiti angdan tayo panangdan tayo nga ito medyo agree-break even lagi the 40 gamin sa Robert. Okay. Digiti produkto tayo nga lasuna sir. Mostly papanan na, paka-i-deliveran na. Digiti buyers tayo, pagipanan da. Is it Manila or sa dino nga parte ng Pilipinas? Ida duma sa Robert kita panti Mindanao, ida duma panti Batangas, Bataan, Cavite, Laguna, Robert. Ay, sa Robert. Okay. So kadigi nga lugar talaga nga detan ti presyo da. Medyo nangingina siguro gapot damat middleman nya mangangkat ka kita then maipan ka dito dinakamat yung lugar. Apo Rene. Yes, Sir Robert. Kasi Okay. Percentage-wise, para dito ayan tayo, Ilocos Norte, mano nga porsyenton tinakaapiten iti sibuyas, apo lasuna, apo Rene? Almost, dadjay ko siguro, Sir Robert, dadjay ko baka 95% mo 10.
So basit to lang naging pasit nga hanga na harbisan nga o dahil tika nga naging tao din nga nagmula kasi nato day moment ito yung batak hanga na kaabot pinapindas nga presyo na. Okay. Okay, so meaning to say, if 95%, dapat remaining 5% nga di pa naapit kas pagarigan na expectaren tayon itibiyang digitiman nalo, expectaren ka din digitiman nalo na nga agisti din from 40, deta nga presyo, gabuta mapukpukaw ton, apo guba. Dati live siguro sa Robert no para kanya ka sa kuamat 10 no balbaling i-dry kon ipa-dry tayon kasi no dati 40 gamin dakkel la una iti pakalugyan gamin diyan sa Robert. Okay, pag yung dry nga lasuna sir, mano ti presyo na itagdama? Ati agdama tatta sa Robert nga alada ket agtatariti 100 to 120 dati good size. Di ba imabot pa iti 200 plus sir ti presyo ti lasuna kadagiti mo nang aldaw? Yes sir Robert, di December ket imabot pa iti 267 per kilo. 267. Yan na yung yan na yung pinakamalaking size, jumbo na yan, Mr. Rene. Yes sir Robert, jumbo size. Okay. Okay. So pagka adang no kaspagarigan na ata, di da bulong na mas na nalaklaka. Pero pagka inanom mo pinagangom i-stock mo then magango parang agrisyko weight or kadagsen deti lasuna Mr. Goba. So from that price 100 to 120 haan nga lugi digiti man nalon. Okay mo para kanyang dadyan sa Robert agpatas mo iti from producers to consumer. Okay daddy 100 to 120 pesos. Okay, talagang lalabas na sila, damit teng kita damit teng tandan sukat ti banbannog nga kun nadigdi man nalon na Apo Rene. Yes sir Robert. Actually ora di ko kumano napindas nga talaga kinahangkas ti nga to iti presyo iti farm imports tayo. Ingas gasolina. J70 to 80 very good kumada din farm gate tayo. Okay. Sir, di ba nag-suffer tayo iti shortage, iti supply, sutatta gaputa nangina iti kapagsa ti panagapit di naata nga lasuna, amangan tabasit ti nabati para iti dry nga lasuna, ket agresultan to deta kadagiti masungad niya aldaw nga addan tumanen shortage, especially no planting seasonen na apo guba awan ti kasjay nga pag imagination tayo when no mabalin niya patta tayo kas di mapasama ka Apo Rene. Si konmukit ka sa Robert dagiti pagdakdakiwas mi to ibadok pinili kumpaway ket adu mo dagiti nang ibati ti pasopyat lang pangalan ti binhi. Hopefully nga maado pa di agbalintong binhi tayo pang next season. May mula nga datoy February nga na March. Okay, mabalin ag second cropping para iti lasuna sir? Yes po Sir Robert para di binhi tayo para next cropping. Okay. Digad yung next cropping, second cropping para iti lasuna, di jeto ti paggapuan ti pundo nga binhi para kaditi man nalon. Yes, Sir Robert. Dadya iti encouragement ado pa lang kumatikwa ado ti agbiro kiti bin during planting season ada iti maitad tayo. Okay. So expectaren tayo nga mas bumabapay gapo iti kaaddanton or mabalinton nga makita or may display kada iti markets daytay imported nga sibuyas Apo Goba. Sigun mo ti balita mabibuhay tayo through social media. Pinaglanda mo nga na 27 mo lang i-allowed the mo imported sibuyas white and red. So hopefully nga dapat pag-asa mga ngumato mo siguro ti datoy try nga lasunata yun ta. Okay.
Okay, at dito nga na-experience siya ti Pagilian, imabot iti almost 700 to 750 pesos per kilo ti sibuyas. Kas may isa nga technician, ti may isa kumpanya, nga dapat na kayo naig na iti bendig ti agrikultura. Anat may suggest you, sir, nga aramiden ti gobyerno, tapno saan niya maulit ti kastoy, nga parigat kada tayo nga Filipino. Apo Guba? Ti number one nga area aramidan ti national government tayo kuma, lalo dagitoy producing area like Pangasinan, dagitoy Sibuyas sir, Occidental Mindoro na siya. Ikandat kuma it farmers or dito Ilocos region, iti may isang datoy cold storage. Tanong kasta sir kat saan da nga lakaen nga kuda gitoy produkto tayo, agricultural crops tayo, adati pang storage tayo. Tanong kasta dumteng ti shortage ket adati tayo nga hanga puro imported. Okay. But sometimes yung situation, di sitwasyon ni Manalon na ti agprevail no kasta kasi siyak Manalon akmet no adda ti maapit ko diretsong ije market gaputa usarek di jay nga puunak manen para iti next planting uno anya ti klase manen nga ba produkto ti imulak iyan yung isa sa mga parang dakkel nga problema kaditi Manalon nya uray agpukaw dan uray nababaunay je presyo je produkto dan basta mailako da go ahead tapno adda puunan da para kaditi sumaruno nga klase timula nga itukit da di pagtatalunan na Apo Guba. Dahil nga rutin dakkel nga problema dito Pagilian tayo Sir Robert kasi no dumteng malpas iti let's say dato sibuyas or lason na tayo dumteng ti wheat season data man ti presyo iti irik so dahil iti may isang nagrigat tayo nga konso nga imbis nga makalungaw tayo makalungaw ti Manalon awam mo tinapindas nga presyo ti irik tayo sa Robert. So dahil iti rason nga ore nalakan no duma talagang ilako dagita produkto nga laso na o sibuyas pero no dapat iti talagang anay nga iti national government tayo storage tayo dagita produkto tayo nga laso na ket mahirwar tayo may kantinapindas nga presyo ore hang kasi nga kagrabe iti presyo nga 600 700 dakkel nga tulong dajay kasi during wheat season dajay kumamot ten iti pangalaan iti farmers for next cropping or anyaman ti sumaruno nga imula da at least saan da kumaputangan ti sabali nakasdaket ma self-sufficient na sila kaya na nilang suportahan at next cropping na or dagitoy sumaruno nga maimula. Yan nga yung punto ko ore agaramin ni gobyerno ti bodega pag-storage pagipanang kadagiti apit no ipilit met ni Manalon niya ilako gabuta usarin na di ko daw baka awan pa may ikarga kadagita storage facility tayo no kas pagarigan. Okay on the other hand may isang agpapaay iti may isang pribado nga kumpanya next gen company da kayo ti company technician na Apo Guba may pangyayari dito sa Occidental Mindoro ata iyon na ginatang da iti nalakad iti sibuyas without any info or haan niya mo digiti Manalon na nga nakangingi na gayamen ti sibuyas naglakodan sa ti 15 to 20 per kilo then idi maamuan dan ijigay Metro Manila nga pakaipanan digiti produkto da is 700 to 750 per kilo so DJ agbababawi digiti Manalon da kayo nga adda ti ibumbunong na nga agas manibut ti next gen ada kadi monitoring team yo iti sibuyas tapno ma-advisean digiti kliyente yo numano nga talaga't agan andar nga presyo kadagiti merkado especially Manila and digiti dadakkel nga syudad nga papanan digiti nga produkto Apo Rene. Actually, iti Next Gen Company, sir, more on products kami lang, dagiti organic fertilizer tayo. Pero dadi nga presyo, dadi ko, sir, dadi 8, 10, 15, that was the last year, dadi, Sir Robert, kasi napuno iti storage facilities tayo, buong Pilipinas, te imported. That's why I want itong kabinan ng dagiti produkto ti local produce tayo, so nakasya iti presyo do sa Robert. Okay, So dati
number one nga rason kasi actually pati siya di last year or tad ko ti kinsay di dapay kay awan pay gumatang kasi awan ti pangikabilan nga storage kana puno amin ti market tayo aming dito buong pagilian tayo iti imported di last year di sa Robert. Okay. What about dito kapanunutok lang isang sanggunik lang king kaga puta da kayo ti expert kan iti biyang ti what about the total monitoring from the government iti no kasanot ma-gain tayo nga produkto tapnon ammo tayo no manot may iserek may import nga produkto anyaman na klase ti produkto ti pagtatalunan di ba may statistics din yung Department of Agriculture nga mang monitor no kasanot kalawat na mula ti sibuyas, kasanot na kalawat na mula ti pagay, kasanot kalawat na mula ti bawang para naman alam nila numano nga tonelada ti iserekda nga pang supusop di pagkurangan no adamang pagkurangan saan nga dito nakadado lang ti produkto tayon agandarmet pela dito imported nga rason nga ma-down di presyo dito produkto tayo apuro any reaksyon kadito kasto yung papaspasamak Dajay ko iti number one nga aramidon iti local government or iti local municipal agriculture tayo nga especially doon sa produce iti dadakkel nga volume iti sibuyas dapat kalindak madajay nga data kastakit hana nga dajay damag-damag laeng dapat ya actual kuma iti makita data no kasta no dumteng to tiyempo awan hanga permi maluglogi ti Mannalon. Kaya gamin sa Roberts la pagkitak no din ti report na gamin as is para copy-paste lang ata so nga awan ti improvement ti agriculture industry tayo. Parang parang compliance lang basta lang may maisulat na report na apugo ba. I will borrow the words of Ma'am Senator Amy. Picture taking dalaan pang propaganda lang. Okay sir. Maraming salamat po. Itindad mga gundaway nga makainuman da kay dito nga aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Thank you very much po Mr. Rene de la Cruz Guba. Ano dito kayo mensahe yo kadito kliyente yo iti Next Gen Company. Go ahead sir. Go ahead. Giyaman Sir Robert, tintad mga pangko dati pang promote mi manan dati product mi dito sa pagilian tayo. So far tata Sir Robert adomutan na gito LGU tayo nga mga ala gito product tayo nga maited ti farmers. So giyaman kami dito may voice out konto no ma-confirm amin Sir Robert. Padami nga Mannalon that support our organic Pinas. Inuton tayo ag-shift into organic. Anong kasta matulungan tayo, makatulong tayo, dato'y katay aglawlaw tayo. Kasi makita tayo ito'y global warming, pakaro. Using synthetic fertilizer is one of the contributors iti global warming. So, lukatan tayo, iti panunod tayo, nga dagiti traditional way nga ususaran tayo inutan tayong agusar dagito yung napipintas tatanga organic way of farming. So dadi lang Sir Robert, thank you very much. Okay, maraming salamat Mr. Rene de la Cruz Guba, ti Next Gen Company Technician. Okay. So amuyo po kita ente kasal di jay ti wish ni Mr. Guba ket ma-establish po di storage facilities bodega kun natin ti abababa nga panang isarita ti pagpempenan no kumaidi unana sarusar kun natin para iti nagdudun ngem no sarusar ngamin parang intended lang for irek gagiyem kabsat di ba nakadado na po dito na aramid we have program Banawag under Apo Presidente idisuna ket senador napay digitay pagyanan ti bawang we have in Pinili pasukin gagiyem kay kabsat yung duma awan samet may ikarga yan yung problema pamangalaam ti ikargam gagiyem kay kabsat nga imay istasyon o may ibais digitay Mannalon ket ni Mannalon
kamkamatin at gastusin na apo. Kasta di sitwasyon dito, kaya tayman when numadi tayo, adalang siguro, agtaltalon nga isuna, ado, digitay ado digitay adakkel tipunan na baknang nga manalon gagiyim kabsat. Ngem no digitay pada nga manalon nya ti pangnamnamaan na laing nga po kiti matalunan na makaramutan na iti biyang ti pagtatalunan nalakaman ken saan DJ presyo gagiyim ken kabsat masapul nga ilakom ket ilakom better luck next time parang ganyan lang ubumawi akton maminsan ka din na apo yun yung DJ ti gamin ti kunakon usarenda apo DJ paglakwanda let's say irek mais bawang lasuna ilako da nga ilako oray na babat paggatang ni aggat-gatang gapu pay laeng nga po takasapulan da di paglakwanda nga isu ti pangipuunan da kaday jay sumaruno nga maitokit maimula ije pagtatalunan yan yung gagiyim kamsat so uray kumakas jay ti mapasamak no saan nga mabasat unay apo di nakababbaba unay di presyo para kada iti manalon na kakabsat king gigiyem nakababbaba nga uray agpukaw dan uray awan sukat tiling eddan uray pagidi puho nga kuna digiti hawayanon puho ko na din ako gagihim kay kamsat pukaw-pukawen kakabsat king gigiyem ilako da at di damit kayat nga nakatiwangwang deti talon da deti bangkag da na di mamulaan gagiyim kay kabsat di kad iabot da di jay isugal da tapno adda pangipunan da ka di sumaruno iyan yung problema now apay nga kasjay gaputi ka adut supply so di ti puntok iti damagik kini Mr. Guba no saan ka di ngaming kumanga rumbeng nga DJ total nga namulaan mula no kasanon to ti expectation tayo ti apit gagiyim kabsat ket isu ti maisubmitayer mapag titipon di jay enter Philippines numano apo ti kastoy jay Ilocos Norte makapataod dat kastoy nga kaado sangapulo sangagasot tonelada jay Mindanao kastoy jay Visayas kastoy so ti babalin nya pagkurangan tayo kastoy laeng so di jay lang ti ilukat tayo nga ma-import tapno adamit pa mang proteher apo iti presyo digito nga produkto para kada iti manalon gagihim king kakabsat sa anggit di nga yung di kaamak ni Senator Coco Pimentel ti Senate Senado gagihim king kakabsat nalukatan babaen ti gobyerno ti importasyon gagihim king kakabsat ti sibuyas pagsangpet pa lang nagswek nga sigud apo ti nagswek nga sigud ti presyo kita inyo from 120 nagbalinen nga 80 yung Mr. Guba gagihim kay kabsat imabot da iti 267 per kilo itata 120 jay dried nga lasuna gaputa nalukatan so tama yung analysis ni Coco Pimentel gagihim kabsat Senator Coco Pimentel ngano talaga nga agado apo ti supply gagihim kay kabsat ti ag-suffer o muna nga mapalting dito yung presyo di produkto tayo, yung local products tayo gagayim kayong kakabsat. Iso nga masapol ti mas adupay apo nga marketing saan lang nga dete magalip nga lasunakit ilaok mo't kilawin na ipon wenno sinigang nga ikan sinigang amin yan nga malaukan no diket makita ko maapo dito sa bali pa nga products nga mabalin nga pakaaramidan apo ti lasuna bawang amin kakabsat keng gigiyem tapnon ti kasta saan tay apo nga nga maulaw saan tay nga dijay na nagkurang kasalamin dito aglako ti bagas kita nyo dito aglako ti bagas dito aglako ti feeds saupot na dito feeds nga katangim gumatak man ti 20 kilos 15 kilos 10 kilos hindi supot da gagiyim kay kabsat yung pandem para baw di pagkiluan nagbalin laing nga po di gatangim ma 20 kilos di rin karga na di supot ket na 19 kilos so mapantumakal inji sako then nayunan na imun monitor na po di panagkuti di scale parang ganon yun yung punto ko itibiyang ti gobyerno gagiyim kabsat kita inyo din pasamak di Occidental Mindoro naglako dati nakabababa nga presyo ti sibuyas kadite apit da idi madamag ti presyo ti sibuyas di Manila 700 to 750 agwingi wingdan
gagayim ken kamsat gapu pay laeng nga po iti panaka isarsarak da nga nangilako iti nalaka idinto nga dida na mo anong ginagawa ng mga taga-agriculture office nga didalaan mo nga bagaanen di kiti mannalon gagayim kamsat kastuyen ti presyo di kiti produkto yo di ilaklako no kastulat paggatang da didala kinunan analati trabaho dang gagiyang kapsat di damat palagi panen sa dalag kikita ka rin manalo nen no mapanda mang seminar when anyad ta santoy partyan di kiti manalo ni dat manok kada baboy ipasidada gagi sus Maria Josep gagiyang kapsat anong klaseng gobyerno to mga kaibigan dapat makita amin di gijay apo maadal amin tekunak nga rod diti produkto mi nga onas dito south of the river basi suka arak ti basi tagapulot yan lang sipud punganay, aging gana ita. Awan na po nakita tayo nga proyekto or produkto nga simngay. Tapnon ti sa adda sa bali nga pakaramidan ni produkto gagihim kay kamsa. Di kalman, deti man ti topic ko na po, deti man ti bagbagakon. Idi kasagya kaado apo ti hawayan menggo ti arubayan ti tao, malunglungsot, ngilngilawen gagihim kay kamsa. Awan man lang nga pulos apo ti mangkita iti biyang ti pagsayaatan wenno anat pakausaran dagiti nga produkto gagayem kamsat ulitik manen yung black garlic bidang-bida ti kano di the research nga naarami da po ba gapu pay Japan sa dagiti speakers at danton ti masindadaan nga market ti bawang gaputa marugyanen ti panakaramit ti black garlic po tangina ngimisit ti mata di agur-ure man nalo na awan pay black garlic gigihim keng kamsat yan po yung masama di ti dakes na po iti kastoy nga sitwasyon so nga haantay nga mababalaw di tay mangibaga nga mga analisar ti sitwasyon ti agrikultura na panawan tayo, nabaybayan tayo na po, nubendig ti agrikultura ti pagsasaritaan. Katsabay, na may kansolusyon iti dato igabutan ni Apo Presidente ket kunana ket sa anak nga umikay nga sekretaryo ti Departamento ti Agrikultura agingga nga saan na masulbar amin digiti makita ka problema. Yun yung punto ni Marcos, ni Presidente Marcos Apo may naigiti deto agagiyem kay gabsat parang kapit tuko ket sabay Apo ta masulbar na amin digiti ket maikan importansya Apo digito nga pagkasapulan wenno programa ti gobyerno tapnon ti kasda maikan importansya po ti bannog ti rigrigat di kiti bagbaga tayo nga banwar di pagtatalunan nga isudat paggapuan ti bagas nga maluto nga agbalin niya na po kas staple foods ni Pilipino gagayem keng kakabsat sapay la kuma tada gito yung arapaap tayo wenno panangipapan tayo kadidi addang di gobyerno especially at the investigation ni apo nga isuswat apo ti Ways and Means Committee iti lower house gapo kano apo iti agraira nga pan na kay puspuslit digitay agricultural products gagayem. Okay? Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street diri Ciudad Tilawag. Nadirikrik na inyo apo ti Baguio kayat yung ikonsultar iti doktor mapan iti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment iti barangay number 50 Butong diti Ciudad Tilawag. Kagiyem keng kamsat. Dito iti matbatunan ti agtagi kwa nga ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much si TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Di construction assistance nga kasapunan nyo po. Serbian na kayo ti TMT Construction Company. Tinaing kalintigan na presyo. Babayan ti panangiwanwan na panangimaton ti agtagikwa ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Aircon Service Center, Balintawag Street, Lawag City. Ada na po kanina kakalaing technician, aircon technician, tapno urnusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo na po di Barcelona, Pagilian, nga Espanya. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungen. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Tuloy, ti programa tiyo, damdamag ni Berto, gagiyim kay Amsat. Thank you very much for watching. Kada kita'y naka-tune in kada tiyo, iti dati gundaway ni Ma'am Mardanog, ni Apo Police Officer Andy Garo, ni Mr. Aurelio Fiesta, dita Hawaii, ni friend ko Chita, Guillermo Danog, ni Lisa Danog, ni Roldan Loy, kastamiten ni Alvin Tolentino Native Dibida, diti Blessed Farm Flower Shop sa Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much for watching. Kada kay amin, maraming salamat. Okay, pagsasaritaan tayo apo diti OFW nga naka kaskasang naka-ames apo diti pinasar na apo ije Kuwait. Malahip yung ije Kuwait adaman idin diti impriser da ti bangkay na nga babae nga OFW gagiyem kay Amsat, ha? Okay, narames nasikugan pay ti agsanga pulo ket pito ti tawen na nga anak ti employer na
Ken daytoy pa'y tinangpuor ken kuana sana na paninwara nga po iti tenga ti disyerto ti Pinay domestic helper ije wait gasin nyo dito po nga paspasaren di iti kakadaraan tayo. Dito ket base pa ilaeng iti report manibod ti Kuwait Media kalpasan nga imamin ti suspect iti parang papatay na iti Pilipina nga domestic helper nga ni Julie B. Ranara. Iti privilege speech ni Senador Jinggoy Estrada kinunana nga rumbeng nga sumango iti korte ti suspect ken saan nga mapaluspusan agingga nga di madesisyunan ti sangsangwen na nga kaso. Ti OFW segon ken ni senador binugbog pinalidlidan na iti kotse gagiyem kamsat itinamindwa nga beses hampay lang nga narnek ti luko nga tao gagiyem kay gabsat no sa dino ti anti kararwan pinuuran na po DJ bangkay deti nasaong Pilipina sana inwarang latan apo ijay disyerto gagiyem kay kamsat ti Philippine Bazo agtultuloy ka na po ti panlakisarsarita na iti Kuwaiti government tapno maimbestigar nga insigida ket maayuswat ti repatriation wenno pan nakayawid ti bangkay ti nasaong OFW gagiyem kay kamsat ada po digiti rimuar nga report nga digiti agpampanday linteg na panay ti panang kondenada alangamit nga kanunungam kondenasyon ikondem mo kinondenar digiti senador digiti aweno kinondenar digiti agpampanday linteg iti senado ti awanan asi nga pan nakapapatay ti agtawin ti 35 nga overseas Filipino worker nga ni Julie V. Ranara ijay pagilya na Kuwait iti hearing ijay senado ditoy nga dinakamat ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. nga ti 35 years old nga katulong when OFW ket may salaeng kadi sumagmanon nga OFW sa po nga nagbali na biktima iti kinaabusado dagiti tao wenno employer da ije Kuwait. Inayon ti agpampanday linteg nga saan na nga mapalubusan nga kastoy apo ti karimon ti pasama ka nga pasaren digiti kakailyan tayo. Pasigurado ni Revilla nga dati kasangga digiti OFW ije Senado ket agsungbat digiti rumbeng nga agsungbat. Maria Jose paray puro naman ganito yung mga no adda mapasamak samit la darumwar nga kastoy gigi aping puro lang kasta na po parang ride parang Ferris wheel makilugan digiti tuturay tayo no adda mapasamak nga kastoy anat makunayo okay nga lang ba ay karimi nga da kami ti Mang Prudher kadagiti kasambahay digiti OFW sa tapno saan na maulit ti kastoy nga pasamak manon na po nga kasta adaman na po digiti mun una idi nga napaspasamak nga kastoy adumanen nga sarsarita gagiyem kay kamsat di do pala adda deployment kuma idi kwa di ba adda deployment van idi ngem na ikat gagiyem kay kamsat sige siguro inikat daga puta awan ti mabali na po nga pakaipanan digiti Filipinos nga awanan ti trabaho wenno awan ti oportunidad na ti pagilyan ti nga Pilipinas dapat apo ti panunutin yu tapno awanen ti maulit saanin na maulit ti pasamak ni Julie B. Ranara nga pinapatay da ni Rames da sinikuganda pinalidlidan dat namindwat kotse sa da pinuuran mga ramid kayo apo ka ti programa nga pakaanoan ti pagtrabahuan tapno saan nya magutigot digiti Filipino nga mapan ni J. Balasyo tao nga mapamangigasang gasat ti biyag na mano na po nga OFWs ti kakastoy ti pinasar na malaksid pay kadagiti pinarparigat da ala nagbiag si bibiyag nga nagawid ngem no lagipen na apo DJ napasamak ken kuana ije Balasyo tao apo agsiduker agluluken tirik nana ket urela aglusdoy nga makapanunot iti pinasar na gagiyem ken kamsat nga digiti puro balbalikas nga flowery nga balbalikas nga kaskadi di balbalikas da apo Senador Bong Revilla nga kasangganyo kami dito sa Senado para di na maulit yung mga ganito ganyan ang mabalin di kita apo ti kayat di tao makita da nga adda mabalin nga pakausaran ti pigsa digiti Filipino iti kabukbukudan da nga lugar nga saan ket nga mapande di Balasyo tao nga ditay pay
maipaay ti proteksyon kadakwada gagihim ken kamsat manon na po digiti natnatay manon digiti naparparigat manon digiti narames manon digiti bagada nga na aksidente nga natdag ijay 15th floor ket narungrong o di bagina nga di mano na uray induron damit dita wenno talaga nga agbagtiten apo gapu ti kinadakes ti paspasarin na idadak ti radyo mano digiti tinultulungan mi apo nga nayawid nga lumlumteg ti bagina lumitlitem ti bagina gapu di panang mamanso digiti digiti kwada digiti employer da gagihim ken kamsat so parang paulit-ulit na lang kasla istorya latan na po nga ditay kathang isip ng istorya nga maulit-ulit adda pagpapadaan na nga istorya gagihim kay kamsat kita nyo agasim data idi ko manen adda manen pinapatay da impreser da ginggana nga natakwata na po nga the giant freezer tay bangkay ni OFW tata mas grabe man deto yan nirames na sinikugan na pinalidlidan na kotse di pala narnek ti luko na tanga tao napayla pinuuran sana napanimbati nga kasla malkita yun digiti adata pelikula no kwa digiti dinosaur digiti relics digiti tultulang digiti dinosaur nga nataylatan ijay tinga ti kabakbakiran gaghiin kasi parang ganun na lang kas nila ingin na po tibiyang ti itata adadeti plan wen da apo biyang ti DMW ti Department of Migrant Workers gigiyem ken kamsata sikit kita endano adda ti mabalin nga liability dati recruitment agency dati 35 years old nga napapatay jay Kuwait gigiyem ken kamsat nga pinapatay allegedly ti agtawen ti nga 10 ket 7 nga anak ti employer ni jay Kuwait ni DMW Undersecretary Hans Kakdak tinanana nga adda kitain da iti agdama no adda iti panang monitor kas metlaeng amin digiti digiti recruitment agency kaditi i-deploy da apo nga so DJ apo ti may saka digiti pampalubag loob tamo no ti pagbanagan na dito nakadanon ti kastoy ireklamo digiti OFWs digiti recruitment agency da awam met pay apo ni napanis wenno na dusa nga recruitment agency gagiyem ken kamsat anang amin ti liability digiti recruitment agency once nga na-deploy dan jay tao basta kadilatan kasla na iwarwar nga baka nga no nalagdalakit jay pasok na bebe amon ore mapalag ore ore di umin-inom ore di makalino ganun ba gagihim ken kamsat para kaditi irresponsible nga agtartarayen kas jay kadiri digiti recruitment agency gagihim ken kamsat di ba may mga agency na konektado sila konektado da from dito pagilyan adamet kakonektar da po ije balasyo taaw gagihim nga mabalin niya iso ti ka-communicate da tapno ma-monitor da digiti i-deploy da kakabsat king gagihim so kita entayo apo no ana ti pagtungpalan dito nga kaso ni Julie B. Rarala nga napapatay apo ijay Kuwait babaen iti anak ti amo na underage iti 17 years old Kuwaiti national kakabsat king gagihim aduna po digiti nagpasar digiti na parparigat na papapatay nga Filipinos ijay Kuwait gagiyem ken kamsat sapay apo ta adda pagbanagan na digito nga pan nakaibwis ti biag digiti kakailyan tayo kadaraan tayo sa nga puro pampalubag loob nga sarsarita kakabsat ken gagiyem panang kondenar lang aginggat panang kondenar awamet aksyon anat na rumbing aksyon dapat ada mapatao da po nga pagsapulan tapno sa anda nga magutigot nga mapan mangigasang gasat ti biagda kararwada bagida ije balasyo taaw kakabsat ken gigiyem sa nga digitay ban-aid solution na po para iti unemployment dito pagilyan tayo nga Pilipinas ngay bagam nga gaputa na isirek mo idat makalawas, dualawas, makabulan ngimmaton ti bimaban ti unemployment gimmato ti employment rate ket awamet awamet security of tenure da no kasanot kabayag den da pagtrabahuan da gagayem kay kaamsat di ba so nga kita entay kumaapo tapnon ti kasta saan tay nga agbalbalin na po nga para i-deliver latan kadagiti tao
nga mapan agtrabaho iti sabali nga nasyon nga ditay pay maipaay no kasanot pan nakaproteherda iti nasao nga lugar wenno pagilya na papananda papagayam. Okay, awanin na po tinabati pa nga oras tayo iti dating aldaw para di programa tayo damdamag ni Berto dahil di pagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni Maki Paulino Agustin ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa kapada agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar idintero paginian ken unay di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken karikagom diri umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisibar agkimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa Damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan Damdamag ni Berto. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadayari na di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert as namin lang DJ pinag-change oil ilugan DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan iso ti pinaka-puso no kamang Robert no tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Amalem ti Miyerkules tayo amin sa kapada Enero 25, 2023 idanon manen ti ENR online ti sabali nga parang ti programa tayo Tinapalabas. Kadwatay di technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Para iti pan nakaituloy nga may basa deti surat nga nakaipalaunan tinapalabas wenno pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Sofia.
pagbasa ti surat ni Pagayam Teo Sofia, agyaman tayo karigit sumaganad. Thank you very much iti John Floor Apartment nga masarakan iti barangay 50 Butong diri Siyudad Tilawag. Babayan kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. nga agnanay di Honolulu, Hawaii. Thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galicinao kay Jai Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street, Lawag City nga daan ka rin tinalalaing nga aircon technician tapno ornusen da ti aircon tilugan nyo. Imatbatunan detoy ni Engineer Neil Hussein. Pagyaman tayo ti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay number 48A Kabungaan North, Lawag City. Anyaman na po nga construction assistance ti kasapulan nyo, mabalin na kayo a Serbian, itinaing kalintigan na presyo, ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton, ti agtagigwa, ni Honorable Telwin Tapawan, kaming iti konseho, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, in St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan dito ti number 121 Zay Flores Street, ti Siyudad Tilawag. Babaen kani Dr. Alan Taylan, mabalin tayo akong ikonsultar, dire-recognize tayo iti bagi tayo. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ket para kariti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Dati ito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklit tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti
cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut sarita, hairpin, ket nadumapay nga banag. Ngem, dagitoy kumakit liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up, ti lapayag yu, oray maminsan, pero mamindua, iti maysa nga tawen, tapno no masirip, ken ma-check up, ti ear, nose, throat specialist yu, ti lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, bueno nasken nga ramidan na, ket ramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag bueno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tayo lapayag yu panagsakit man daytoy bueno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Ituloy nga ibasa diri surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag. Ni pagayam tayo, Sofia. Ni Dante Marumre. Kalpasan ti panangipudnuna nga datiriknana wenno agayat kanya. Tining-tingiting ko tiniktukot ko dirikna. Apay nga ni Dante. Apay nga ni Dante nga daanan ni susumbatan ni tibiyag. Tikas la pakarikna ang tinaydumdum mga raksa. Nga saan ket nga dagiti babbaro nga agar-are wenno agdaddaton kanya. Kami na dadwa nga agdaddaton kanya. Manumre. Kapoy di detoy, pinilit ko nga inliklik ti baging. Iti babalin niya panagsagang, wenno panagpuros manin ti dalan me, ken ni Dante, Manumre. Malimidin wenno kalipligpas mi nga nangaldaw. Ngamin kabsat ti panangaldaw mi ket agsisinublat kami. Dua aging ganay ti tallo ti aggigit na mapanmangan iti pagiyanan mi abanay. Naggigiddan kami nga tallo nga kinakuyog da Dante ti naminsan na day off ni. Idi bagat ti maysa kadakwada nga agaw awis da manen Sofia. Kaya takano manen nga agbabanding tayo into no day off tayo. Saan na kasimmong ba, Manong Robert? Inpasnek ko ket di tinangan. Nga kaslaawan tinangig ko. Ngamin ditoy nga kasla kayat ko alabanan ti guyod ti riknak. Idi day di abundawan. Aging nga nagtimek ti maysa ket. Oy Sofia, api kaslaawan ti mangmangig mo. San mo ka di nga kayat ti sumurot ka na kami into no day off tayo no Sabado ket. Agawis manen dumanong Dante ken dagiti kakadwana. Mayat bet ba nagsarsarita yung di kini manong Dante ah. Ay.
amangan ta gawidak. Gawidak ta mapagkukitain no. Nalainganin yung gusto ni tata. Kit mabalin mo met yung may dumanon nga kasti naramid mo iti. Napag kay Jebalayo, then may kanatan iti panganan, iti baro nga restaurant. Mabalin met ti kasjeta. Sigurado nga apto sawa tayo manin. At malmalim tayo manin ang kukuyong. Kita ito. Abingas na mapilpilitan ka. Dati kit nakaragragsak kami ta kasarsarita. Ada ka di problema, Sofia? Kinunada. Awan iti problema. Maririburod bukana kiti. Kasasaad ti amak kaputa. Jakmeten madamag si Rimwar di hospital no. Kumusta isunan? Overpatig ko na iti doktor. Mabambanog isu nga. Nagsakit. Tamit lang gayam. Hamit gayam nga nakana. Si Kamet. Saan ka kading agbaling nga killjoy? Masabo na sumurot ka. Nang nangrunakit. Si kakamot impang pangruna ni Manong Dante nga. Kayat na nga makadwa manin. Uy! Ala. Anya nga, siyak ti pang pangruna na kayat na makadwa. Kit may isa, andan asawa ni Manong Dante. Saanin nga rumbing nga. Diyan ko ni tuloy. Kinunak, ngem talaga nga agner-nervyusa kiti Dedi Agundaway. Agingga nga, balikas ti maysa kada kami, wenong maysa kada iti kadwa. Sante yung aro din ang matuloy Gamin, kung nakano ni Manong Dante nga, oray saanin na matuloy tila, kadno sang kamit lang nga available, wenong sang kang umay. Mayamta, ibagak doon nga, sante yung matuloy, kapag sang kamit nga makaumay. Kinunat ti maysa Manong, ket, jakam mo no anya iti, mapaspasamak kanya kiti Dedi Agundaway. Kasla at dagayuma nga, mangaw awis wenno mangidurdurun kanya. Sige man langin. Umayak ton. Amangan wag pauyo kayo pay. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo. Ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Bagak nga mapanak metlaing sumurot. When Manong Robert talaga nga jak maawatan ididiriknak.
Jak maawatan no apay nga jak kabalinan nya pagkitkidan ti awis nga adda ni Dante. Day taman ti kunamikin ka saan ka agbali nga KJ wano Killjoy. Kaya't may ang pasyar iso nga sika ti Susi, sika ti Tulbek. Hindi pa nagpasod kami tapno no maisir kami ti Buenas mo Sofia. Kinunada. Sige, ngem masapol nga gawin na kinto numalem. Sa kyabalin nga, agar kila ako ni ti tricycle nga mangitulog kanya kinibalay ni tapno. Tapno iti kastakit. Makitak ni tatang ko. Kaili ko nagtindi amakin kahit kung amoy man yan ti sasaadin na kalpasan ti panakairuan na ti ospital. Uy, naglabesan ti 20 minutes nga, may ti panangan. Mapantayon. Kinunak. Timmakter kami nga road ket pinidot mi digiti nanganan mi sa amin na paninpan iti lababo manurbe. Then nagdiretso kami kini store nga pagpapaayan mi ka sales lady. Sagayim ko. Kit kinunana ti kastoy. So no makaklose tayo, agawid ka. Pwede nga. Sabi ato sante mo malado man niya close. So na dumamin kat umabot tayo, di pasado alas 7. Sa makamakaknupan na agawid. So nga. Sabi ko mata sante nga, malado nga agsara itata, makaawid ah. Saan ka nga madanagan? At hindi may mangitulog ket ka. Ano nga dati may mga tulog kanya? Basta, no manariman to ti pa nag-close tayo, makitang tulatan, no sino ti may mga tulog ka. Awan ti problema, safe na safe ka. Ken, kasanuaro din ti umay munto jay, papanan tayo ito nabiga. Panaguntun na, dumano naktulatan no sa din no ti ayan nyo. Numayat ati, taya, amangan no, umay nakapay sundwe. Kasla marik namin nga nakarigregget nga makikuyukin ka. Sino man iti pagbagam ni manin manong Dante? When? Pangasig. Masulunak. Kasla, nung mabalik no, jak lamabayin ka na kayo. Jak kayat ti sumurot. Aglalo ket adan asawa ni manong Dante nga kaslamit ket iretreto yung anyak. Sikamet. Nagkaangay laing ket apay no, agrayo ken ka, agrayo met laeng. Adaking kan ano aklunen men no, agpagustoy ka. Kinunana sa nagkatawa, ibuko, saan? Saan ko nga putos? Over my dead body, amiga. Kinunak manong Robert. Malem. Idi agmandar ti busmi nga mangrikip kami nga masapag kaputa. Adda ti atendaran na nga programa wenno party man Robert. Naragsakan na kaputa makaawid ak metlaeng. Dito nga ruden nya inserrect mi di display iti Ruarte store. Ket idi ta may inserrect mi amin. Ditanya imayen ti security guard. Tapno, ibabanan ti ridaw nga mangrikip iti ridaw ti pagtagilak. Pagtagilak ko. Hindi makarikip kapsat, nagmantedera ko ni Tisango ti pagtagilakwan, kabuta nakapakada akong karili kakatwa. Nagawid ako. Total ket day off ko iti kabigitan. Hindi makitak ti sumungad avan. Jak nagri Romano. Ivan ni Manong Dante. Nga nagluganan mi nga nagpasyar. Idi naminsan nga day off. Nagsarding iti sango ket ininot nga naglukat tirikep ti tawa. Ket naibaskag ni Manong Dante kanya. Tinaisem nga rupa ni Manong Dante. Dito'y nga nalagip ko ti panangipudno na nga agayat kanya. Ngem natilay ti pananglagip ko iti nga pasama. Gaputa nagtimek ni Manong Dante ket kastoy ti sa una.
Sofia, agawit ka gaya, may kan tayo tulog kan. Angin, amangan mo malado kayo pa nagawit mo, ket questionaran na ka ni misis mo. Kino na, si Kamet, umasidig ka kadikit, amangan tamangig, dikiti sa baling at tao ti bagbagang. Imbasidegak manong Robert ket Jackmanen na puutan ti baging. Nga nangilukat iti ridaw ti lugan iti mismo asawa na. Simmagpatak ket aping itulod na. Amangan ta maladaw kang agawid ket abunget ti misis mo. Kino na makamuak to ka din yung pambar no aping nga maladaw. Pakantaket din. Kino na namanong ket dita nga nagnan wenno nagtuli din ti rueda ti lugan a nagluganan me ken ni Manong Dante. Dili man nagtartaray ti lugan kapsat mo. Ditoy nga nadlaw ko nga saan nga ti agturong iti ilimi, ti turong ti lugan. Oy, manong sapi nga sa bali met ti papananta. Saan niya sa bali? Kaya't ko nga mapantay tinanganan tayo iti nga baro a restaurant. Mangantay jay. Kalpasan na, itulnog kanton. Angit, maladaw ka nga kawit kinuna. Amangan ta, aga pa kayo iti asawang manong. Siyak ti makaamno ko nagmet. Sana ya? Sige, awanin ti adupay nga sao asidektan, Sofia. Bayat iti kaadami manen iti nasao nga panganan. Pinagpili na kumanong Dante no anya ti kayat ko nga ondere na kanin. Ngem kinunat nga makaamno latta isuna. Isuna lantan ti agpili ket no anya ti order na nga makan. Isunod na ti kanay. Nag-isem no imisem ni Manong Dante ket kinunan. Ang dinner ni ordere ko na mangrabita dito. Kendo da kayat mo nga yawit nga putahin para kariti nagannak ken ka kini duwa ka kapsat mo ako na. Order ka tag-take out na. Kinunana. Inyawat na kanya ti pagkitaan menu manong Robert. Dito'y nga nakita ti fried chicken. Nga amo ka paborito unay di dua nga kakapsat ko pakiramanan met tenda tatang kininana. Ngamin masansan idi nga mangyaw awid ak itinukpo ti manok taptulot 20 no kasta nga day off. Sige. Agti out ak iti full fried chicken. Ken mabaling ka di nga mga laki ti sandwich. Kinuna, okay lang, dito lang kaya. O sige. Kaya mo di baga ko ni waitress nga. Magpaluto ni may isang buong nga fried chicken ken upat nga clubhouse. Kaya sulto ti isang pet mo ka rin ti kakapsat mo ken. Kaya tinagandangkin ka. Manong Robert dita nga napaan iti ayan ti nasao nga serbidura ket tindanon na ken baga ti order. Idi agsubli ti ayan ko kapsat ko. Indukit na manen ti panagayat na kanya manong ko. Sofia, agyaman ta pinatgam ti awis mo na ano para tayo manin ito nubigan. Amon si punti tinaudi na paragkita tayo ni paragkita tayo. Di ba kung siya kung kawit manong Sofia? Kaslakan ka na yun na makikita kung pinakita sa rumah. Di makaayayo at kung ayaw mo. Di nakasamsam ito ang balikas mo. Kasla agad na nga nagbalik ka nga napating kanya. Kentler ni Tiiliw yung Sofia. Kinuna naman o, saan na ka nakasumbat gabuta sisi imek ni Idiante tilawlaw ni amangan tamangig gati giga na kanya. Gapoy ti kawan ti atensyon ko kay Kuana. Dito'y nga jak na puputan ti panagpetpet na kakilit iti akin kanawan anapulag ko.
Diyan dani Jack mayis ngaw ti balikas ko ngem kastoy tinagbali na sumbat tikin ko ana. Pangasip man dati. Kababay ka rin ti tao. Ang sarili ng tulog. Awan tayo ti deti nga naman. Ato ti customers. Nga mabali na makakita na niya ti araw-araw ni tao. Ituloy tayo nga ba ibasa ti surat ni Sofia, giyaman tayo kariti sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadal-recognize nyo ti bagiyo papagayam ket-ketyo ti makikonsultar iti doktor. Mapan iti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment ti barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag. Babaeng kay Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibud Honolulu, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. No kasapulan niya po iti construction assistance manipud pa nakaplano aginggan at malpas ti kayat yung pasdek wenno ipatakder. Serbian na kayo ti TMT Construction Company tinaing kalintigan na presyo babenti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan. Agyaman tayo pa iti Pugadlawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street, Lawag City nga daan ka riti nalalaing nga aircon technician tapno ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galisinao manibod po iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Kaya nagyaman tayo kini Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ket to barado at agbarado ka DJ nga system
Aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no kamang Robert. Ma'am Elis Tamayo dito Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte, ni Kasinsingko Nilda Pablo Medrano from mainland USA yung nakabakasyon nita dito yung Ciudad Tilawag. Thank you very much for watching Kasin Nilda Pablo Medrano, and thank you for watching Joy Molina. Kastamit din ni Mr. Jewel Danog mani ko dito Banna, Ilocos Norte. Pakiramanan pa ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. mani ko dito Honolulu, Hawaii. Dalmas kami anangan. Iriday nga panganan, Manong Roy. Nabungon meten ti awit ko akas pasarabog kadananang kinitatang pakiramanan ti kinidwa kakamsat ko. Agalas 7 nga taitan itirabi. Agtartaray manin tilugan tapno itulod na ko ni Manong Dante. Ini mismo nga pagtaingan ni. Ket bayat ti panagmanmaneho na. Jack, naigawid ti panangigim na kadagiti dakulak ko. Kabulon digiti kastoya balikas nga nagaon ni bibig na. Idatag susunutan. Pangasip. Desisyonan ko man dinatdaton ko kay kalayat. Marigatan ako na yan. Marigatan ako na yan, Sofia. Saan ko nga inakal digiti imak nga pinitpiten na? Impariknak ket di Manong Robert ti panang subad ko iti nairot ta panang petpet na iti ginakulap ko. Wen kabsa. Jak manen maawatan idi ti bagik. No apay nga kasla balod na ni Manong Dante. No apay nga kasla to anya ti kayat na ket isunat ti kayat ko iti daydi abundaway. Aging kakabsat nga insardeng na tilugan iti shoulder ti kalsada. Ket dituyan Manong Robert nga ni Rakos nak dagiti dua atakyag na ket napalalo nga irot ti panangarakop na kanya. Pangasip. Ibalikas mo kuma. Ibalikas mo kuma nga ayayatin na kaya. Pakaasi abalikas ni Dante. Saan ka nagtimek? Aging gamanong ko nga mariknak laingen nga nakadinnes digiti bibig na. Iti mismo abibig ko. Diyak na puputan ti panang subad ko iti nabara na ageng. Bapaw iti panaglantit ti mismo nga bibig ken bibig ni. Bibig na ken bibig ko. Ditan kabsat nga nupay damok ti makiinlagek iti bibig. Inaramid kumet digiti ammo. Tapnon ti kasta masatisfied when numapnek ti Manong Dante. Kabsat ko nagkarayam digiti ramramay na iti naduma-duma paset ko kang runan ni ti barukong ko. Napaspas ni Manong Dante, Manong Roy. Ngem dito'y nga imakalak ket kinunak. Asim saan? Saan kuma? Saan kuma, Dante? Api nga di mo may balikas na Rupay nakiinagin ka kanya. Nasking ka di pa ngay balikas ko. Mabuti nga kitideti nga naramida. Mabuti nga, Dante. Pangasim. Pangasim liklikan nak. Api nga liklikan kakit si katiragsak ko. Saan ka kadinga naragsak?
nga makirelasyon kanya no ba daan ti asawa. Jak nakauni kabsat ket dita nga inulit na ti panangarakop kanya ket nagin kami manen. Ngem pinilit ko anilabanan ti rikna. Ngamin kabsat adda sa bali idin nga marikna. Ken maawata kun ti kayat mapasamak ni Dante uri adda kami ti uneg tilugan. Pangasip sa akin. Itulog na ko. At sarita tanto ni sa bali akong taway. Pangasi magpakaasi ak Dante. Kinunakit pinagandar na tilugan. Manong Robert. Madamdama pa'y manong adda community, kalsada nga ditisangot ti balay. Dito ikabsat nga, bumabaak idin, ngem inggawid na dagiti ima. Panasin. Sakti ko na nga bumabaka. Ibalikas mo kumamit na etin ka. Saan niya nas kinibalikas ko? Narignaman mo sa tibara ti aging ko. Sophia, please. Please. Sige. I love you. Kalpasan ti pa nang ibalikas ko iti I love you, Manong Robert. Inagkan na kiti nakapapaod ni Dante. Maama ka kidi ang mga tanda ti makakita kada kami iti unek tilugan. Isu nga siya kunti na magkalma kenkuan when may magkalaki ti panakinagin. Sige mapangkan. Agananad kayo ti panagawin mo. I love you, Sophia. I love you too, Dante. Iriada ko ni tisangot ti balay, imay nilokatan ni nanang tiri daw. O nana, nakaturog ka din di kakapsat ko. Sakpay. Agas assignment la. O, alain nyo dito yun, nakapahang kayo ka din. Well, ay, itay-pay. Alain nyo dito yun, ato mapanyon meriendain. Mapanyon meriendain ka na tatang, ni tatang kumusta? Sumaysaya at metenti. Kasasaan na kin. Makapanganin ni ti Ado. O sige, mapanyugit din, ayaban ida. Sumrek ako ni ti balay, idi sumabat ti amak. Nga, pimudaw ti langana, kapsat gabuta. Saan na rumumuar gabuti pa nagsakit na. O tang, kumusta kan? Gimwapo ka met. Kinunak nga inyangaw. Sano nga jak bumwapo ket. Mangan maturog met lantan ti urak. Awang metin sa bali nga, trabaho ek, hindi agpapaunga. Kumusta ti bang kagtang? Inanang mo ti mapmapan, isupay ket din ti bang pakpakang ka nagiti taraken. Dahil pawil damit nga, rumwarak pa'y laeng. Aw, yun kaya. Mapanyan, meriendain na din sang pet ko nga sandwich ken fried chicken. Kino na? Kaya amon dito fried chicken na pamigat ton. Digit na datan, tinapay mo sandwich. Ay sunod ka na nga. Pat ka na nanang ko. Sige nga rutang. Papangkayon, kinayaban yun diti, kakapsat ko ta. Agdigos akman ket. Sa anak pa nga nagdigos, si punitay simre ka kita'y bigat. Sige, mapangkangaro din iti banyo tayo. Awan sa bali nga linaon ti panunod ko, no saan nga ni Dante. Tinapaw ta panagin-nagik mi nga, no namin ano. Ti panangkarawan ay ni barukong ko. Nga kasla nang itunda kanyak iti sulisog. Kasla, jak maawatan arit na, panunod. Nagdigo sakit kinon ko na kiti baging, nga kisken diwas. Ngem uray mang paikit di makuna nga mabugwan ti ageng. No talaga nga imaniher na katirignam. Kasano ang manabarang? Daytay dito sa lunsod ko inibagik manurobe. Sa anak nga, agparparbo. Ngem ni Dante ti umuna-unay nga kinarelasyon ngeno kainlayat ko. Isu ti kaunaan
nga nakaagit ka rin bibig ko, Manong Robert. Manipo diti banyo simre ka kiti kwarto. Bayat nga nakaida da kiti kama nga pagtulugan. Nilatta dante ti panpanote. Dagiti balikas ni dante nga ay ayatin na tikas lamang ipapaay iti nagpaidong maaragsak kanya. Awan makaasping aragsak, Manong Robert. Agingga nga kinuna kiti baging. Sa amin siguro siya kasulat. Yang bali na kami ng relasyon na daan na sa agan ano ang tayo. Naikumit ko ti bagangkit mo. Naipasingkit ko niya damit rin na mo ano na dahil natin peso. No basol dahil yung Diyos ko pakawanan na. No apay nga tipay at asawa na tinapinit na kainayan na. Kabigatan na Manong Robert, agarok alas 8 na tayo tibigan. E di mapasungadak manen tilugan ni Dante. Nga kadwana digiti katrabahuaken, digiti sabsabali pa'y kagagiyin, kaginatwami di muno lang ay kumati. E may di mismo abalay mingan saan na digsaag ni Dante no digit-digit nila ay katrabahuak na dwa. Sofia, nagmayat gayam dito ayan nyo. Nakadado digiti mulmulaken. Ado digiti prutas iti likod chua. Kino na ti maysa? Ola dananang kinitatang deta. Kino na? O anya? Mapatayo ka din. Nakasukat kami din. Talaga nga mapantayon gabuta. Nagsukata kitayin nga nasapa. Mabitla nga. Agpakada kada. Tatang kininanang kinigiti doa kakamsat ko. Tang nang. Mapangkamin. Agpasyar kami laing ka diti. Gagayin ko ino katrabaho. O sige, agan-anad kayo. Balikas ti amak. Kastamit ten ti ina Manong Robert. Bayat di ba nagpasyar Manong Robert sa anin ngayon unig ti probinsya ti ayan ni Wen. Mapan kami ti luar ti probinsya. Mapan kami kano iti Mesa nga Falls. Kada ito'y kinatnan iti kabangiba nga probinsya. Manong naragsakan nagkabuta. Sipot pa nagubing ko, diyak pa'y naadak tinasa umalunga. Wen mano? Nagdamdamagak no, anya ti adi sa tiyan. Kitanungan no iti, babalin na pagpasyaran nga madamsan, hindi umamya na napasin, nga mabalin nga pagdagasan ni. Adda kami ti dandanin punto ti probinsya, idi sarding ni Dante ti lugar. Ket ditoy nga, in sarding na iti sango ti maysa nga pagpapanganan. Maysa nga restaurant nga, specialty da digiti seafoods, wenno lamlames, Manong. Pag gusto ko na digiti seafoods, irada kami di labisaan. Oh, kanya di kayat yun. Agpili kayon ta mangantayon. Kaya kasangwanan niya, papantayo iti destinasyon na yun. Kinunana, nagpili kami nga road ket dagiti naiimas ket man iti klase na nga ikan ipinili mi nga pinaluto Manong Robert. Bayat ti panangan, nagabay kami ket Dante. Ket ditoy nga, kasla di may igawit tirik na titunggal may saka na kami. Adda ti giti gundaway nga, ni Dante ti mangkarga iti plato. Adda met ti giti gundaway nga, siyakmet ti mangited kay kuana iti sidayan. Nga mabalin nga, mas daaw siguro di iti kakadwame, edi day di agundaway, Manong Robert. Kalpasan
aktuasyon wenno aksyon ti tunggal may saka na kami kanidante. Nakadanon kami di Santa Praxedes, Cagayan. Ti may nga falls nga daydayon di tao iti nasa nga lugar. Dito'y manen Manong Robert nga dinagawidan tirik na ti tunggal may saka na kami. Adda di kung daway nga saan nga mailawlawag ti balikas ti tunggal maysa. Ti aksyon ti tunggal maysa. Banag nga agkingkin ni siim ti katrabahuak pakiramanan ti kadwami at wapay nga lalaki. Ket numaykan kami ti gundaway nga agsursuri di kanidante agkanagket. Sabsabali nga raksak ti marignak tunggal agtiso di iti bibig na iti pingping ko. Wenno iti metlaeng mismo a bibig ko, Manong Robert. Nagbayag iti na sa nga lugar ngit nagpapas kami nga ng buya karinipadami nga nagpasya. Di pa nagtupak ti dano manibol iti nukong ibantay. Aging nga inyawis ni Dante nga papantayon ta lumagas tayo karinsam sa balibay nga mabali na pagpasyara. Kinunana dahi tangarot tinaramid manong ko dimmagas kami kariti nagduduma nga resort wenno picnic ground nga malabsati. Aging nga namalmalim kami nga nakadano nen iti syudad Manong Robert. Ngem nagdiretso kami manen iti maysa nga bar nga addaan iti agtuktukan a banda. Ditoyen kabsat nga napilit dak nga uminom iti serbesa Manong Robert. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katantalunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan da pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri traken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Manong Robert. Sigurado nga masungbatan enti sa ludsud, iti biyang digiti kakadwani. Talaga ngayon parangarang mintikaddan tinagkinaawatan mi ken ni Dante. Gaputa, iparparabaw mi pa yan digiti imami nga holding hands, iti lamisaan. Uremet digiti kakadwami kasla damit ten nagkikinaawatan da. Iso nga, pareha-parehan, iti daydi nga rabii. Bueno iti kadami ti restobar, manong ko. Dito'y kabsat nga di mi napupuutan nga adda kami niti espiritu tinasanger iti daydi agundaway. Nga ure aggiin nagik kami iti mismo nga sangwanan ti tunggal may sakada kami. Adda idi digiti kasda kayat nga iparangarang ni Dante. Ngem siyak ti mangsupla wenno saan niya umanamo. Tilad nga ibagbagam. Sika ngamin ket eksperensyado ka. Kinunak nga kasla makaunget ngem aglailon to kanyak ket sorry. Jak lang may kaawit tirik nagkakuta ay ayatin ka unay. Kun kuna na ngayar arsaas kanyak bayat nga nakaarako. Pinilit ko nga inikanti importansya ti kinababae kiti daydi agundaway no pay medyo maalala akon gapoy di inom ko iti serbesa. Kasladyak kayat nga da maaramid nga sa bali tinagbetan mi ken ni Dante. Nga amok nga dayta idi ti adday ti panunot na Manong Robert. Ngem kasla addamit sulisog nga mag-agibas kanya. Nga patgak tirik na ni Dante tapnon ti kasta mariknak tinedumduma a klase tirik na wenno agragsak. Ngem dayta kabsat ko ket pidukaw ko itinakem ko. Agingga nga nagganatak ket kastoy ti kinunak. Agawid tayon. Amangan mo saan dati ito nga lukatan iti pagyanan tayo. Anya ti problema? Di nagano ti mabali na pagturugan dita. Kinuna ni Dante. Nusika, okay, ngem no da kami, saan ata? Amangan mo question na rin da kami iti trabaho me. Kinunak. Sige, no isuti ko na. Agingga nga niya si deg na tingiwat na iti lapayag ko ket kastoy digiti barikas na. Amo, talaga nga adad nga pagtamidin na kiti sabsabaring ipagpakita. Saan ka nga nalaka nga masulsuliso? Si Daweng ka, Sofia. Adad nga ipatig ka gapo iti makititak nga kina tired mo iti pagin. Adad nga mailumnum tiriknap ken ka. Adad nga ibalikas ko nga iayatin ka. Ken proteheran ka iti anyaman ang pagtikin pasangan. I love you, Sofia. Papagayam sa tayo nga may lipas nga ibasa pay laeng deti surat ti pagayam tayo, Sofia. Aginggat ka ano nga matirred ni Sofia tiriknana. Ket saan niya pagusoy, hindi kaya nayat na nga daan iti asawa. Papagayam into nubigat, ituloy ito yung ibasa, dito nga surat nga nakaipalaunan tinapalabas, tibiyag ken ayat ni pagayam tayo, Sofia. Dito nga rin na pumakada kami para di programa tayo tinapalabas, dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malen ti Miyerkules tayo amin sa pada, agyaman kam tingkay panagkuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek, ana magarugos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.